Ajeng Dwi Anjani, Aji Ridwan Pratama, Alia Putri Ayu, Afika Salsabila Putri, Ayu Misrawati, Cika Aprilia, Dewi Rizky Ananda, Esi Putri Ramadhani, Faid As-Safi, Fajar Nopaldi Akbar, Yesya Adelia Putri, Ikhtiar Khalid Khaliski, M. Farhan Hadinata, M. Haifal Hamza, M. Lutfi Arafah, M. Zaki Al-Akhtar, Miftahul Arzak, Muhammad Alfian, Muhammad Arif Sulaiman, Naura Aulia, Nursifa Ramadhani, Putri Ayu Mustika, Rakyat Diabetes Mami, Regina Fadila Putri, Randy Alusuki, Rindi Amelia, Rizky Alia, Zahira Qoratul Aulia, Yulita Fauzani, Abdul Hafiz. Baik, sebelumnya sebelum kita mulai belajar, mau kita mengerjakan lagu buat tim nasional. Silakan berdiri semuanya. Ya, yang bisa dilihat satu orang untuk berdiri lagi. Ada yang bisa? Ya, ayo, ada satu orang untuk berdiri. Ada yang bisa, ada yang berani, ada yang sanggup. Ayo, silakan. Ya. Apa silakan. Kita akan mendengar oleh lagu wajib nasional Hamba Terpadu. Tidak ada? Oke, baik, kita mulai ya. Kita dengar udah. 3, 2, 1. Halo.
berbangsa dan jadi bagi kita lagi penerapan Pancasila dalam kehidupan berbangsa dan bernegara. Baik, silakan buka INS halaman 30. Ya. Sudah? Buka halaman 30. Jadi tujuan pelajaran kita adalah setiap siswa harus mampu menerapkan nilai-nilai sila Pancasila dalam kehidupan berbangsa dan bernegara. Jadi kita akan masuk dalam sila pertama yaitu ketuhanan yang Maha Esa dan sila kedua kemanusiaan yang adil dan beradab. Boleh salah satu membacakan materi, ya. Boleh salah satu materi dari penjelasan, boleh siapa bisa membacakan? Siapa? Yang ingin boleh? Ayo, saudara. Ayo, silakan. Ayo, boleh silakan. Baca. Dari ketuhanan yang Maha Esa. Nomor 1. Ketuhanan yang Maha Esa mewajibkan seluruh masyarakat Indonesia untuk memiliki kepercayaan dan ketakwaan kepada Tuhan. Hal ini tentu saja disesuaikan agama dan kepercayaan yang diimani setiap warga negara. Penerapan sila pertama Pancasila ini penting sebagai wujud dari penghormatan terhadap kebebasan beragama dan kepercayaan setiap individu dalam masyarakat Indonesia. Penerapan nilai Pancasila dapat menciptakan harmoni dan toleransi antar umat beragama dalam kehidupan berbangsa dan bernegara. Penerapan sila ketuhanan yang Maha Esa dalam kehidupan berbangsa dan bernegara sebagai berikut. 1. Mengembangkan sikap saling menghormati dan menjaga kebebasan orang dalam beribadah sesuai agama dan kepercayaannya. 2. Menjalankan kehidupan sehari-hari sesuai kebaikan yang diajarkan Tuhan dalam agama dan keyakinan. 3. Mengembangkan sikap saling menghormati, bekerja sama, dan tolong menolong tanpa mendiskriminasi karena agama atau kepercayaan yang dianutnya. 4. Bersikap toleran kepada umat beragama atau berkeyakinan lain. 5. Mempersilahkan dan memudahkan umat beragama lain menyelenggarakan hari raya agama atau keyakinannya. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Sila kemanusiaan yang adil dan beradab menunjukkan bahwa masyarakat Indonesia diharapkan memiliki pemahaman tentang kepercayaan martabat setiap individu sehingga dapat saling menyayangi dan menghargai. Penerapan nilai Pancasila dalam kehidupan ini penting untuk menciptakan masyarakat yang saling menghormati, menjaga martabat, dan berlaku adil terhadap sesama. Dengan menerapkan nilai-nilai ini, kamu dapat membangun hubungan sosial yang harmonis dan mencapai keadilan bagi semua individu dalam kehidupan berbangsa dan bernegara. Penerapan sila kemanusiaan yang adil dan beradab dalam kehidupan berbangsa dan bernegara sebagai berikut. 1. Mengakui persamaan derajat, hak, kewajiban asasi setiap manusia tanpa membedakan suku, keturunan, agama, kepercayaan, jenis kelamin, warna kulit, pendidikan sosial. 2. Sudah membantu orang yang mengalami kesusahan tanpa pilih kasih. 3. Mengembangkan sikap saling mengasihi antar manusia. 4. Mengakui dan memperlakukan manusia sesuai harkat dan martabatnya sebagai makhluk ciptaan Tuhan. 5. Mendukung dan aktif dalam kegiatan kemanusiaan seperti bakti sosial, membantu korban bencana alam, berbagi makanan pada yang membutuhkan, membantu panti asuhan dan panti jompo.
3. Persatuan Indonesia. Sila Persatuan Indonesia mengajarkan kepada masyarakat Indonesia untuk selalu mengutamakan tujuan persatuan, kesatuan, dan kepentingan negara daripada kepentingan individu. Menerapkan nilai Pancasila dalam kehidupan ini sangat penting untuk menjaga keutuhan dan keberlanjutan negara. Menerapkan sila Persatuan Indonesia dalam kehidupan berbangsa dan bernegara sebagai berikut. 1. Meninggalkan sikap saling menghargai keanekaragaman budaya. 2. Membina hubungan baik dengan semua unsur bangsa. 3. Mengutamakan kepentingan bangsa di atas kepentingan pribadi atau golongan. 4. Menunjukkan sikap saling menghargai antar suku, agama, ras, dan antar golongan. 5. Bangga menggunakan bahasa persatuan dalam kehidupan sehari-hari, yaitu bahasa Indonesia. 4. Rakyatnya yang dipimpin oleh kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Sila kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dan kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan mengajarkan kepada masyarakat Indonesia untuk tidak memaksakan kehendak atau keinginan pribadi, namun selalu mengutamakan kepentingan bersama dan negara. Penerapan sila ini penting untuk membangun sistem demokrasi yang berlandaskan pada musyawarah dan menghargai kepentingan bersama. Menerapkan sila kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan dalam kehidupan demokrasi dan bernegara sebagai berikut. 1. Selalu mengutamakan musyawarah untuk mencapai kesepakatan dalam menyelesaikan permasalahan. 2. Menghargai hasil musyawarah dan menjalankannya dengan bertanggung jawab. 3. Berjiwa besar untuk menerima keputusan yang dihasilkan dari musyawarah. 4. Bekerja sama untuk mempertanggungjawabkan keputusan musyawarah. 5. Ikut serta dalam pemilihan umum, pilpres, dan pilkada. Oke, baik. Terima kasih untuk teman-teman yang membacakan materi kita hari ini. Tepuk tangan dulu teman-teman sudah berada di sini. Oke, baik. Bapak akan menjelaskan untuk penerapan sila-sila Pancasila dalam kehidupan berbangsa dan bernegara sesuai dengan sila pertama, yaitu ketuhanan yang Maha Esa. Tadi sudah dibacakan teman-teman kalian bahwa berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa, setiap warga negara, setiap masyarakat Indonesia berhak untuk berhak untuk beragama, ya, berhak untuk beragama sesuai dengan keyakinan masing-masing, ya, dengan 6 agama yang di negara kita ini ada 6 agama yang disetujui, yang diresmikan. Nah, siapakah nama presiden yang meresmikan 6 agama tersebut? Ada yang tahu? Ada yang pernah tahu di sini? Ya. Ada yang pernah tahu? Ya, silakan. Abdurrahman Wahid. Oke, tepuk tangan untuk masyarakat. Ya, zamannya Presiden Abdurrahman Wahid atau biasa dikenal dengan Bapak Gus Dur, atau dalam julukannya Bapak Agama Indonesia, ya, Bapak Agama atau Bapak Konghucu Indonesia atau Bapak Tionghoa Indonesia. Jadi Gus Dur itu sebutannya banyak. Negara yang memiliki umat Islam terbanyak di dunia, ya, Indonesia namanya. Ya, Indonesia memiliki jumlah penduduk yang hampir 200 juta lebih. 200 juta lebih, ya, memiliki agama Islam yang terbanyak di dunia. Negara Arab Saudi sebagai kiblatnya agama Islam itu cuma sampai 30 juta jiwa, kita sampai 200 juta lebih, ya, manusia yang ada di Indonesia ini. Dan sebagian besar manusianya banyak di Pulau Jawa, ya, kedua baru Pulau Sumatera dan Pulau Kalimantan. Nah, baik. Jadi dari sila pertama itu setiap warga negara berhak menyelenggarakan hari raya ibadahnya masing-masing. Nah, mau kalian mau agamanya Kristen, Katolik, Kristen, Protestan, kalian bisa mengadakan atau merayakan hari raya agama kalian sesuai dengan keyakinan masing-masing, tanpa dihalangi, tanpa ditakut-takutin, tanpa didiskriminasi, tanpa dilempari batu. Nah, ya, malah baliknya pemerintah Indonesia membantu dengan menempatkan beberapa polisi dan tentara di beberapa tempat ibadah. Ya,
Salah satunya yang biasa ramai itu Ibadah Idul Fitri. Biasanya banyak itu sekali jamaah. Sama apa? Hari Raya Natal dan sebagainya. Ya. Jadi sesuai dengan Pancasila, ya. Pancasila itu adalah bahasa Sanskerta, ya. Pancasila. Pancasila itu adalah bahasa Sanskerta, ya. Bahasa Sanskerta. Kita ini Indonesia ini memiliki sejarah yang sangat panjang, ya. Indonesia ini memiliki bahasa memiliki sejarah yang sangat panjang. Jadi kita banyak sekali bahasa-bahasa yang menggunakan bahasa Sanskerta. Salah adalah Pancasila, ya. Panca itu artinya apa? Lima, betul. Sila itu dasar. Jadi 5 dasar. 5 dasar negara kita ini. Jadi kalau mau menjadi warga negara Indonesia harus tahu 5 dasar negara kita dulu. Ya, satu ketuhanan yang Maha Esa, di mana setiap warga negara Indonesia berhak beragama sesuai dengan berhak untuk beragama sesuai dengan keyakinan masing-masing. Nah, jadi itu yang nomor 1. Jadi selanjutnya nomor 2 itu adalah kemanusiaan yang adil dan beradab. Ya. Nomor 2 itu adalah kemanusiaan yang adil dan beradab. Sudah jelas di sini tertulis adil dan beradab. Jadi setiap masyarakat Indonesia harus apa? Harus bisa adil dan beradab sesuai dengan sila nomor 2 itu, adil dan beradab. Maksudnya ada maksudnya lagi. Nah, ini kita pelajari, dia ada maksudnya lagi. Maksudnya yaitu menghargai, ya. Maksudnya adalah menghargai setiap orang, ya, menghargai setiap orang tanpa melihat status ataupun latar belakangnya. Ya, mau dari mana dia, tetap harus menghargai. Bagaimanapun kondisinya harus kalian hargai, ya. Sesuai dengan sila kedua yaitu kemanusiaan yang adil dan beradab, ya. Jadi setiap sila kedua itu kita sigap membantu, ya, membantu dan berani bertanya. Ya, silakan. Oke, baik. Jadi pertanyaan dari siapa namanya? Haikal. Jadi pertanyaan dari Haikal adalah perilaku seperti apa yang mendiskriminasi agama? Oke, jadi perilaku yang membuat mendiskriminasi itu kekerasan, ya, diskriminasi, suatu tindakan kejahatan, ya, terhadap agama. Salah satu contohnya yang pernah kalian lihat, ya, mungkin kalian pernah melihatnya, ya, seorang manusia, seorang siswa, seorang pelajar mengolok-olok, mengejek orang yang beragama Konghucu saat beribadah. Contohnya bagaimana? Kalau orang Konghucu beribadah gitu, kalian mengalami mengejekkan dia dari belakang, itu mengolok-olok tidak boleh. Kalau tidak boleh mengolok-olok. Pasti pernah ya, pernah lihat, ya. Ya, jadi Konghucu itu pai-pai, dia pernah pai-pai pakai garu. Pai-pai, garu itu lidi yang mereka gunakan itu, ya. Kita tambah wawasan, ya. Jadi garu yang mereka gunakan itu namanya garu. Ya, garu untuk bakar pai-pai. Tuh, tidak boleh kalian ngecek seperti itu. Dan sebaliknya, saat agama Islam kita azan, oh berisik, tidak boleh lagi. Dan tidak boleh juga kalian menghalangi setiap warga negara mau beribadah. Salah satu contohnya baru ini ada RT di suatu wilayah melarang agama Kristen melakukan ibadah. Ada tuh, tidak boleh seperti itu. Jadi kita mau agama apapun kita harus bisa membantu umat agama lain untuk beribadah. Ya, karena kita ini toleransi terhadap agama sendiri. Ya, karena kita ini ada keyakinan masing-masing. Ya, keyakinan kalian pasti berbeda. Teman kalian, saya yakin bahwa saya agama Islam. Anda yakin dalam agama Islam itu ada lagi. Saya yakinnya saya di Muhammadiyah. Saya yakin lagi di NU. Ya. Nah, di Kristen Protestan itulah. Saya yakinnya di Lutheran. Saya yakinnya di
GBI beda lagi. Ada banyak aliran. Ya, setiap agama itu memiliki aliran masing-masing. Ya, baik. Jadi setiap ya, jadi kalian sebagai warga negara Indonesia tidak boleh memotong, mengejek ataupun mengganggu ataupun menghalangi seseorang untuk melakukan ibadahnya sesuai dengan agamanya masing-masing. Kalian harus mengganggunya. Ya, baik itu jawaban dari Bapak. Terima kasih banyak kepada kalian untuk sampai. Baik, selanjutnya siapa yang bertanya silakan. Oke. Karena negara secara nyata dalam hak karena di wilayah Jambi masih ada masyarakat yang kurang mampu. Oke, baik. Jadi pertanyaannya adalah apa persamaan hak? Persamaan hak? Peranan negara. Oh ya, peranan negara dalam persamaan dari ya. Kesenjangan, betul. Ya, jadi masih ada kesenjangan. Jadi di wilayah Jambi ini contohnya saja di wilayah kota pembangunan sudah merata, tapi di wilayah kabupaten salah satunya kabupaten Menanggarai Kunjungi, ya, Kabupaten Tanjung Jabung Timur. Tahu Tanjung Timur? Apa itu? Sama itu bukan? Hah? Sama bukan? Ya, kita tahu Tanjung Jabung Timur sama Tanjung Jabung Barat. Nah, jadi kata pernah berada di Tanjung Jabung Timur. Ya, di Tanjung Jabung Timur itu salah satu yang sangat signifikan pembangunan di Jakarta di Jambi ini adalah harga sembako. Ada lagi yang ingin bertanya? Ada yang ingin kurang jelas dengan materi yang Bapak jelaskan? Boleh ditanyakan supaya jelas dan supaya kalian paham tentang penerapan Pancasila sesuai dengan sila pertama dan sila kedua berbangsa dan bernegara. Ada yang ingin ditanyakan lagi? Ada yang kurang jelas? Jelas ya? Sudah jelas? Baik. Jika tidak ada yang ingin ditanyakan lagi, yang itulah materi kita pada hari ini, yaitu penerapan nilai-nilai sila Pancasila sesuai dengan berbangsa dan bernegara. Ya, kita masuk ke sila 1 dan sila kedua. Mungkin pertemuan berikutnya kita akan masuk ke sila 3, 4, dan 5. Ya, saya kalau dipakai. Jadi setiap siswa harus bisa menerapkan ya sila 1 dan sila 2 sesuai dengan materi yang ada, ya, sesuai dengan itu, ya. Jadi jika kalian bertemu dengan lingkungan baru, ya, bertemu dengan lingkungan baru, ya, mungkin lingkungan sekarang mungkin bertemu dengan lingkungan baru untuk bisa menghargai apapun agama mereka, ya. Baik, dan jika tidak ada lagi, bisa saya perlu sampaikan. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, pembelajaran kita hari ini selesai. Sebelum kita pulang ke masing-masing, kalau kita berdoa, silakan ketua kelas pimpin doa sebelum pulang.
Yang sudah lihat semua kameranya? Ya. Boleh dari sebelah sana? Boleh. Silakan. Sampai ketemu di pertemuan berikutnya.